La primera voz llegó sin boca y sin eco. Inés sintió su nombre susurrado desde la última banca. La iglesia olía a cera y sal, como si el mar hubiera subido la colina. Padre Mateo dijo: ensayemos con calma. Álvaro dijo: solo es nervio. Inés fingió asentir, pero el aire vibró. Las velas ardieron hacia abajo como raíces de fuego. Tía Rosario apretó su rosario hasta blanquear los nudillos. Un hombre empapado ocupó el fondo. Nadie lo reconoció. Hernán dijo: llegué a tiempo. Su voz sonó hueca. El traje goteó sobre las baldosas, charco tras charco, con olor a algas. Un retrato en el tablón tenía un hueco donde debía estar el rostro de Álvaro. Las campanas no se movían, pero sonaron. Inés dijo: ¿quién te invitó? El hombre no parpadeó y el reloj sobre el altar comenzó a girar hacia atrás. La foto vacía se volvió un espejo, y el espejo, sin vidrio, devolvió una mirada que no era humana. La casa de Inés crujió como barco viejo. La madera olía a jabón y a lluvia. Inés dobló el vestido sobre la cama y buscó aire. Inés dijo: si todo queda en orden, nada se cae. Álvaro dijo: mañana será limpio. El goteo del fregadero marcó el paso como un metrónomo nervioso. Tía Rosario dejó caldo en la mesa y miró a otro lado. La foto sin rostro quemó detrás de los ojos. El silencio no calmó. Pesó. La sombra del campanario llegó a la ventana como una mano. Inés recordó a Ángela haciendo pan y cantando bajo. El canto no volvió. Un golpe seco en el armario rompió el hilo del pensamiento. Álvaro dijo: fue la corriente. Inés abrió la puerta y halló el ramo en el suelo lleno de sal. El vestido respiró por un segundo, o eso juró. La brisa dijo su nombre otra vez. ¿Y si el mar había subido a dormir junto a ellos? La plaza guardó un silencio torcido. Las farolas zumbaban y lanzaban círculos de luz fría. Inés cruzó con paso corto. Álvaro dijo: voy contigo. Un niño, Diego, señaló el campanario y no habló. El reloj caminó hacia atrás, tic por tic, como un cangrejo. Inés dijo: no mires arriba. Un perro aulló y cortó la noche. Los vecinos cerraron persianas con cuidado teatral. Tía Rosario dijo: no provoques al agua. El aire supo a hierro. Una brisa salada movió el velo que Inés llevaba en la mano. Desde el campanario se oyó una risa suave, más cerca que lejos. La piedra bajo los pies estaba húmeda sin lluvia. Álvaro miró sus dedos y halló sal pegada. La risa se volvió un llamado por su nombre. El viento se detuvo. ¿Quién estaba probando su miedo como si fuera una puerta? En la sacristía, el olor a vino y a madera vieja era espeso. Padre Mateo contó llaves con manos temblorosas. Padre Mateo dijo: Dios no juega con relojes. Inés dijo: alguien sí. Álvaro apoyó la espalda en la puerta como si cerrara una tormenta. El retrato sin rostro, ahora con agua en los bordes, descansó sobre la mesa. Tía Rosario evitó tocarlo. La campana no sonó, pero el pecho de todos sintió su golpe. Inés cerró los ojos y vio el mar de Ángela. Una voz de sal dijo: promesa. La palabra rasgó por dentro. Padre Mateo derramó vino en el mantel y dejó una mancha que parecía un mapa. Álvaro dijo: mañana no habrá huecos. Inés no respondió. El silencio dejó un zumbido fino como un cable tenso. ¿Qué precio pide una promesa cuando ya no queda a quien pagarla? El ensayo retomó con pasos mínimos. Las bancas chirriaron como si despertaran. Hernán seguía atrás.
pero ahora miraba el altar. Hernán dijo: no es tarde. Inés tragó y avanzó. El órgano emitió una nota sola y se apagó. Álvaro dijo: casi acaba. La luz de la tarde se volvió ceniza. Tía Rosario dijo: no le devuelvas la mirada. Inés recordó la voz del campanario y se negó a obedecer. Miró. El agua en el suelo se movió en dirección contraria a sus pies. El reloj retrocedió 1 minuto exacto. Las velas se inclinaron como si respiraran. Inés dijo. Hernán no sonrió. La foto del tablón tomó forma y el hueco se llenó con una sonrisa que no era de Álvaro. Las campanas callaron de golpe, y el aire sin sonido prometió que alguien no saldría de esa iglesia. El primer trueno cayó sin nube y la plaza corrió. Inés apretó el velo y echó a andar. Álvaro dijo: vuelve a casa. Inés dijo: si corro me sigue. Las farolas parpadearon como párpados nerviosos. El suelo olía a hierro y a sal. Diego señaló el campanario y tembló. Tía Rosario dijo: no le nombres. Un murmullo salió de la torre y sonó como un rezo al revés. El viento empujó a Inés con dedos fríos. Álvaro dijo: no es real. Inés respondió: nos mira. La foto del tablón, ahora bajo vidrio, mostró gotas dentro del marco. Padre Mateo apareció con llaves y desconfianza. Padre Mateo dijo: Dios pesa los pasos. Inés avanzó igual, con rabia y miedo mezclados. Un charco se movió contra la pendiente y dejó una línea hacia la iglesia. Hernán dijo desde la sombra: por fin recuerdas. Inés tragó aire y la línea de agua formó una flecha. La flecha apuntó a la sacristía. Y alguien detrás comenzó a seguirlo sin ruido. Entraron en la panadería cerrada. Olía a harina y a paz. Inés apoyó la frente en la puerta fría del horno. Álvaro dijo: solo respira. Diego se sentó en un saco de trigo y dibujó un pez en el polvo. Tía Rosario encendió una lámpara pequeña. La luz era miel sobre la mesa. El mundo bajó el volumen. Inés dijo: tengo miedo de recordarlo todo. Álvaro dijo: tengo miedo de perderte si lo recuerdas. El techo crujió como madera vieja en barco. Padre Mateo golpeó suave y pidió pasar. Traía una llave oxidada y una duda. Inés sostuvo el dibujo del pez y sintió un tirón en el pecho. En el vidrio de la vitrina apareció un vaho con una palabra corta. Diego dijo: no la mires. Inés miró. La palabra era promesa. El pez se borró solo, y el reloj de pared marcó 2 minutos a la vez, como si alguien quisiera regalar prisa. La puerta del horno vibró por dentro. Un golpe, 2, 3. Inés retrocedió y alzó la lámpara. Hernán habló desde el pasillo, sin entrar en la luz. Hernán dijo: abrirás igual. Su voz mandaba como una marea. El aire se espesó y se hizo salado. Álvaro dio un paso al frente. Álvaro dijo: no decides por ella. Hernán rió en seco. Las sombras de los sacos se alargaron y obedecieron. Tía Rosario murmuró un rezo viejo que olía a puerto. Padre Mateo dijo: nadie abre. El golpe cesó y llegó un susurro. El susurro pronunció el nombre de Ángela con la calma de quien cobra. Inés notó agua filtrarse bajo la puerta y subir por sus zapatos. Hernán dijo: ¿pagas hoy o pagas doble mañana? La llama de la lámpara bajó como si cediera. Inés apretó la llave oxidada y el horno, sin fuego, respiró. La lámpara tembló y luego se quedó firme. Tía Rosario tomó la llave y habló sin prisa. Tía Rosario dijo: tu madre firmó con el mar para salvarte. Inés sintió el suelo ceder 1 centímetro. El ruido de la lluvia se volvió un aplauso triste. Padre Mateo bajó la mirada. Padre Mateo dijo: yo callé. Álvaro tocó el hombro de Inés
y no encontró palabra limpia. Inés dijo, ¿por qué nadie me dijo? Tía Rosario respondió, porque te queríamos viva y simple. El nombre de Ángela llenó la panadería como un perfume viejo. Diego acercó un vaso, lo llenó de agua, y el agua formó un remolino corto. La sombra pasó por el cristal como humo que sabe. Tía Rosario dijo, el mar cobra con memoria. Inés sostuvo la llave con rabia triste, y supo que abrir o no abrir ya era una elección que la nombraba. El golpe volvió más cerca, como si el horno tuviera pulso. Inés respiró hondo y dejó la lámpara en la mesa. Inés dijo, no correré más. Álvaro dijo, voy contigo. Tía Rosario cerró la puerta principal y puso el cerrojo. Padre Mateo alzó el crucifijo y no tembló. Diego sujetó el velo con manos pequeñas. La lluvia subió de volumen y cada gota sonó a paso. Inés colocó la llave en la cerradura y se detuvo. Recordó la palabra en el vidrio. Recordó el pez. Hernán susurró, cumple. Inés dijo, cumpliré a mi modo. Giró la llave hasta oír el clic. El horno exhaló aire frío. La llama de la lámpara volvió a crecer como si aplaudiera. Inés abrió apenas. Un hilo de agua bajó, y dentro no hubo fuego, hubo océano. Inés miró a todos. Inés dijo, vamos a terminar con esto. Y la puerta se dio hacia la noche del acto 3. El horno quedó quieto y la panadería pareció segura. El vapor se disipó como sueño corto. Álvaro dijo, podemos cerrarlo. Inés respiró lento y dejó la llave. Entró la sombra con paso leve, como bruma cordial. La sombra dijo, traigo calma. Sus ojos no tenían prisa. Tía Rosario sostuvo la lámpara sin bajar la guardia. Padre Mateo sonrió solo con la boca. Diego imitó valor y no habló. La lluvia bajó a llovizna y dibujó líneas finas en el vidrio. La sombra ofreció un paño seco para el velo. Inés lo tomó con duda. Hernán observó desde el marco de la puerta, inmóvil como faro. Ángela apareció en el reflejo del horno y alzó la mano, dulce y distante. Inés dijo, «Madre». La sombra apartó la vista un segundo. Álvaro dijo, «Confiemos en él». El paño olía a mar. Un rumor cruzó la harina como si algo gateara debajo. Algo no encajó. La calma pesó demasiado. Compartieron pan frío y silencio tibio. La harina en los nudillos parecía tiza de escuela. Álvaro dijo, «Yo también tengo miedo». Inés dijo, «No me sueltes». Él apretó su mano con ternura. Diego dibujó un anzuelo junto al pez borrado. Tía Rosario dijo, «El mar oye símbolos». Padre Mateo habló de empezar de nuevo. Padre Mateo dijo, «¿Se puede?» Inés quiso creerlo. La sombra dio un paso atrás y se mezcló con el humo. Hernán chasqueó la lengua, como si midiera el tiempo. Ángela en el reflejo sonrió y luego parpadeó al revés. Inés no lo dijo. Álvaro tembló apenas al ver la llave. Inés notó ese temblor y guardó la duda. Afuera, la campana ensayó un golpe y se contuvo. Álvaro dijo, «Pase lo que pase, contigo». La frase calentó la sala, pero un hilo de agua se arrastró por la mesa y dejó un círculo bajo el anzuelo. La sombra pidió hablar con Inés a solas. La llevó a la trastienda, donde colgaban redes viejas. La sombra dijo, «Tu fuerza es también tu deuda». Inés dijo, «No acepto cadenas». La sombra respondió, «La libertad exige nombre y precio». Sus palabras eran firmes, como marea que no grita. Inés pensó en Ángela amasando pan y cantando bajo. La sombra mostró un anillo con brillo frío. La sombra dijo, «Este sella y salva». Inés retrocedió.
Álvaro apareció en el umbral, atento y suave. Álvaro dijo: si funciona, probemos. Inés sintió una grieta en el pecho. La sombra sostuvo el anillo sobre un cuenco con agua. El agua se movió obediente. La sombra dijo: elige, llevarlo tú o alguien caerá. Las redes susurraron como labios. Inés no encontró luz clara en la frase, y la duda echó raíces. El anzuelo de polvo se quebró solo. El agua del cuenco subió en espiral. Álvaro tomó el anillo con mano firme. Álvaro dijo: te protegeré. Lo deslizó en el dedo de Inés sin pedir permiso. La piel ardió como sal en herida. Inés gritó con más rabia que dolor. La sombra no detuvo nada. Tía Rosario entró tarde y entendió al instante. ¡Oh! Tía Rosario dijo: ¿qué has hecho? Álvaro buscó su mirada y falló. Hernán sonrió como quien ve deuda pagada. Padre Mateo levantó el crucifijo y bajó el brazo, dudando. Inés tiró del anillo y no cedió. Inés dijo: me vendiste por miedo. Álvaro dijo: para salvarte. La palabra sonó hueca. El horno abrió un ojo negro. El reflejo de Ángela se oscureció. Diego rompió a llorar sin ruido. La campana golpeó de verdad. El mundo se inclinó, y la traición quedó clavada como vidrio. El silencio pesó como plomo mojado. Inés miró el anillo y vio dentro un remolino de playa nocturna. La sala olía a metal y algas. Álvaro dijo: no te dejaré. Inés apartó la mano. Inés dijo: ya lo hiciste. Tía Rosario sostuvo a Diego y lo tapó con el chal. Padre Mateo buscó palabras y no halló ninguna que no sangrara. Hernán dijo: el mar es justo. La sombra guardó las redes sin ruido. Inés entendió el truco. El anillo no la salvaba. La ataba en nombre de otro. Ángela en el reflejo negó despacio. Inés cerró el puño y el agua del cuenco se calmó. Inés dijo: no soy ofrenda. Recogió la llave y el velo. Caminó hacia la puerta trasera. La lluvia volvió firme como tambor. Inés eligió ir al acantilado. Allí rompería el pacto. Y el acto 4 empezó a respirar. El pueblo amaneció sin ruido, como si alguien hubiera quitado el sonido del aire. La lluvia quedó colgada en los aleros, inmóvil. Inés caminó hacia el acantilado con el velo húmedo. El anillo pesaba como una palabra no dicha. Álvaro la seguía a distancia, sin atreverse a hablar. Tía Rosario dijo: respira antes de mirar abajo. El mar parecía vidrio, pero por dentro se oía un tambor. Padre Mateo rezó sin voz. Hernán observó como juez cansado. Inés recordó el pez, el anzuelo, la palabra en el vidrio. La sombra dijo: las deudas no mueren, solo cambian de dueño. Inés cerró los ojos y juntó piezas como pan y sal. El viento olía a panadero y a puerto. Ángela apareció en el brillo del agua, quieta como foto. Inés dijo: no quiero ser moneda. Una ola retiró espuma y dejó un hueco de silencio. En el hueco latió la primera pista. El olor a pan caliente abrió una puerta en la memoria. Inés oyó el canto bajo de Ángela amasando. El presente y el pasado caminaron juntos, paso por paso. Ángela dijo: te guardo con sal, hija. La cocina tenía luz de tarde y harina en el aire. Un golpe en la ventana y Hernán, vivo, pidió refugio. Su traje ya olía a mar ajeno. Tía Rosario dijo: no te metas. Ángela abrió igual. El mar habló desde una jarra, como si respirara dentro. La sombra, más joven, esperó en la calle sin rostro claro. Hernán dijo: solo firmarás un favor. Ángela respondió: solo si no la tocas. La firma fue pan y sangre en el mantel.
El agua dentro de la jarra sonrió sin labios. Inés entendió desde el borde del acantilado. La deuda nació por amor torcido, y el amor eligió su verdugo. Inés bajó por la senda húmeda hasta el borde seguro. El corazón marcó golpes cortos. La sombra la esperó como un faro apagado. La sombra dijo: pregúntame sin adornos. Inés dijo: ¿qué fui en ese pacto? El viento sostuvo la pregunta en el aire. Álvaro miró al suelo, sin valor para alzar la cara. Hernán cruzó los brazos, fijo en el mar. Padre Mateo apretó el crucifijo, pero no habló. La sombra respondió: fuiste nombre y llave. Inés tragó. Inés dijo: entonces puedo cerrar. La sombra asintió despacio, sin alegría. Ángela en la ola hizo un gesto pequeño, como quien da permiso. El latido del mar bajó medio tono y dejó un hueco para la verdad. Inés tocó el anillo. Sintió frío ajeno. Entendió que el metal obedecía al miedo. El miedo de todos. Y decidió no obedecerlo más. Hernán se adelantó con paso calmo. Hernán dijo: yo no fui verdugo, fui puente. Su voz no levantó polvo. Álvaro dijo: le robaste la vida. Hernán negó con la paciencia del agua. Hernán dijo: la familia pidió tiempo, yo lo di. Tía Rosario bajó la mirada. Padre Mateo susurró un perdón que no cuajó. La sombra añadió: el mar no juzga, cuenta. Inés buscó una línea recta y no la encontró. Hernán tocó su pecho y señaló el anillo. Hernán dijo: ese metal lleva tu miedo y el de él. Miró a Álvaro sin rencor. Ángela, desde la espuma, asintió a nada. Inés preguntó: ¿quién es la deuda entonces? Hernán respondió: todos cuando callan. El mar se rió sin sonido. La verdad no tenía esquina limpia. Y la culpa se volvió un espejo puesto en el centro. Inés escuchó su propia respiración y la dejó entrar como marea. El dolor no se fue, cambió de forma. Inés dijo: ya entendí. Álvaro sostuvo la mirada sin defensa. Tía Rosario dijo: perdóname por callar. Padre Mateo bajó el crucifijo y lo guardó. Hernán esperó sin triunfo. La sombra inclinó la cabeza, como maestro cansado. Ángela abrió las manos en el agua, abiertas y firmes. Inés tomó el anillo y habló despacio. Inés dijo: no compro más minutos con miedo. El metal se heló, luego cedió. Cayó al mar y no sonó. El viento trajo olor a pan nuevo. Diego sonrió con ojos húmedos. Inés no se sintió libre, se sintió despierta. El horizonte ganó un tono claro. Inés dijo: ahora sí, voy a buscar la verdad entera. Y el acantilado respondió con un pulso que empujó la historia hacia la confrontación. El viento se levantó con fuerza. Las olas golpeaban las rocas al fondo. Inés estaba al borde del abismo, su respiración fuerte y su mirada fija. La tensión se sentía en el aire, como si el mundo estuviera esperando. Álvaro dio un paso hacia ella, pero su presencia no calmó la tormenta interna. Inés, por favor, escúchame, dijo él, su voz temblando. Sé lo que crees, pero no entiendes. Ella no lo miró, pero sabía lo que él quería decir. El sonido del mar parecía amplificado, como una llamada de atención. Inés apretó los puños y dijo: ya no sé si quiero entender. El aire era denso, se cortaba con cada palabra. La sombra apareció detrás de ella, más cerca que nunca. ¿Qué te queda de esta mentira, Inés?, preguntó con voz fría. El silencio pesaba entre ellos. Todo estaba a punto de explotar, y la elección de Inés definiría el destino de todos. Su respiración se hizo más rápida. El choque
era inminente. La pelea comenzó con palabras pesadas. Álvaro gritó: «No puedes seguir huyendo». Inés lo miró por fin, su mirada cortante sin temerle. «¿Huir? Lo que quiero es libertad de esta mentira». La sombra se adelantó, observando sin moverse. «Ambos son prisioneros de su propia historia», dijo. Como si no se involucrara, el viento empujó sus palabras hacia el mar. Álvaro avanzó, desesperado, y tocó el hombro de Inés. «Te he protegido todo este tiempo, y esto es lo que recibo. ¿Tu ira?». Inés lo empujó con fuerza. «Tu protección fue una prisión, Álvaro. Nunca me diste una opción». Las olas aumentaban su furia. El viento azotaba con más violencia. La sombra no movió ni un dedo, pero su sonrisa escondía un peligro evidente. «Esto no acaba aquí», dijo Inés, y su voz se unió al grito del viento. Todo parecía estar a punto de romperse. De repente, un grito atravesó el caos. Tía Rosario cayó al suelo, sangre surcando su rostro. Inés se quedó paralizada por un segundo. Su corazón latió como un tambor. «¡Tía!», Inés gritó corriendo hacia ella. La sombra observó en silencio, mientras Álvaro intentaba detenerla. «No podemos salvarla, Inés. No podemos salvar a nadie más». Inés lo miró, sus ojos llenos de furia y dolor. «Tú la condenaste. Tú la condenaste». «Nos condenaste a todos». Tía Rosario tosió, su respiración débil, pero sus ojos brillaban con una calma extraña. «La verdad siempre pide su precio», dijo, apenas audible. Inés se inclinó sobre ella, su alma rota. La sombra acercó su rostro y, sin apartar la mirada de Inés, dijo: «El precio se paga en vida, no en palabras». La tormenta rugió más fuerte, y el eco de su voz se unió al rugido del mar. La confrontación final fue brutal. Inés, sin pensarlo más, lanzó un golpe directo a la sombra. El golpe fue un destello de furia y la sombra lo esquivó con una sonrisa. «¿De verdad crees que puedes cambiar el destino?», dijo, su voz llena de desdén. Inés lo desafió, sin dudar, y el anillo brilló en su dedo, como símbolo de la elección que acababa de hacer. La sombra se acercó a ella, el viento suspendiendo sus palabras. «El poder que te crees tener es solo ilusión», susurró, mientras la tormenta rodeaba sus cuerpos. Inés apretó los puños. «El poder verdadero es elegir», respondió, mientras daba un paso adelante, lista para lo que fuera que vendría. La sombra la miró fijamente. «Entonces, elige bien, porque todo tiene un precio». Y con esas palabras, la batalla comenzó en su totalidad, el suelo temblando, el aire encendiendo cada músculo en sus cuerpos. El viento calmó un poco, y la lluvia se convirtió en gotas finas que caían lentamente. Inés respiró hondo, y su corazón latió de nuevo, ahora con fuerza renovada. En su mente, las imágenes de la batalla, las palabras de la sombra, todo se desenredaba lentamente, pero la realidad aún era cruda. Tía Rosario ya no respiraba, y el precio se pagó con dolor profundo. Inés se agachó frente a su tía, sus manos temblorosas tocando su rostro, pero algo dentro de ella ya no era la misma. «Este es el fin», murmuró, pero no había tristeza en su voz, solo una aceptación serena. La sombra se desvaneció en la bruma, su risa desapareciendo con el viento. Inés se levantó lentamente mirando el horizonte lejano. Sabía que ahora todo lo que quedaba era continuar, no por venganza, sino por algo más grande. El mundo estaba en silencio, y en ese silencio
La tormenta había terminado. El silencio se posó sobre la tierra, pesado y absoluto. El viento se había ido, y con él la tormenta. Solo quedaban las huellas en la arena mojada. Inés se quedó allí, mirando el mar calmado como si buscara respuestas. No hubo palabras, solo respiración entrecortada. El sol comenzaba a despuntar, tiñendo de oro el horizonte. El mundo parecía querer empezar de nuevo, pero en su interior todo estaba roto. Recordó a tía Rosario, a las promesas rotas, al precio de la verdad. La paz exterior no pudo llenar el vacío que sentía. Los recuerdos de la lucha, de lo perdido, se entrelazaban con la calma que ahora se sentía extraña. Inés se giró lentamente. Sabía que nada sería igual. Lo que había perdido ya no volvería. Esto es lo que queda, murmuró. Lo que queda después de todo. Y en sus ojos, la oscuridad de la tormenta se había ido, pero la sombra del sacrificio seguía presente. Inés caminaba sola por el sendero, su mente desordenada con los ecos de lo vivido. Recordó el olor del pan que Ángela hacía, la calidez de su voz, el sonido de la lluvia en el tejado. ¿Cómo pudo todo haber cambiado? Las palabras de la sombra resonaban en su cabeza. Las deudas no mueren, solo cambian de dueño. ¿Qué le quedaba ahora? Inés cerró los ojos por un momento, recordando la vida antes de la tormenta, el amor que perdió y la verdad que finalmente descubrió. Lo sabía, susurró. Lo sabía, pero no pude verlo. Era una verdad amarga, pero ahora entendía. No podía seguir culpando al pasado, no podía seguir buscando respuestas que ya no existían. La vida continuaría, pero ella ya no sería la misma. La paz exterior se deslizaba por dentro y lentamente aceptaba la realidad de que todo lo perdido estaba más allá de su control. En el borde del pueblo, donde el camino se bifurcaba, Inés vio una figura familiar. Era Álvaro, herido, con el rostro marcado por el tiempo y las cicatrices del pasado. «Álvaro», dijo ella, su voz suave. Él levantó la cabeza lentamente, como si cada movimiento le doliera. «Inés, lo siento», murmuró. Su mirada llena de arrepentimiento. Inés lo miró sin decir nada, pero en sus ojos había una mezcla de tristeza y aceptación. «¿Por qué?», preguntó ella, sin poder evitarlo. Álvaro suspiró, su cuerpo temblando levemente. «Lo hice porque creía que te estaba protegiendo. Me dejé arrastrar por la mentira». Inés se acercó, y aunque el dolor aún estaba ahí, algo en ella había cambiado. «Ya no importa», dijo, su tono más firme ahora. «Lo que importa es lo que viene después». Él asintió lentamente, como si comprendiera finalmente lo que ella significaba. En ese momento, el tiempo pareció detenerse. La batalla interna había cesado, y lo único que quedaba era la verdad. Inés se sentó en el mismo banco donde solía hablar con tía Rosario. La brisa suave le acariciaba la cara, pero el aire no podía calmar el vacío dentro de ella. Recordó los consejos de su tía. «El valor no siempre está en la lucha, hija, sino en el saber cuándo dejar ir». Esas palabras habían sido su guía, pero ahora las entendía de una manera diferente. La pérdida, el sacrificio, el dolor, todo había sido necesario para llegar a este punto. «Tía», susurró Inés mirando al horizonte. «Ya entendí». En ese momento el peso del sacrificio parecía menos doloroso. El amor que había perdido seguía allí, en el viento,
en el mar, en cada susurro que quedaba detrás de ella. Las lecciones de su tía la acompañarían siempre como una luz que no se apaga. Y aunque la vida seguiría adelante, ya no sería la misma sin su guía. La paz no llegaba de inmediato, pero la aceptación sí. El viento ya no rugía con fuerza. El mundo respiraba lentamente, como si despertara de un largo sueño. Inés caminaba por el pueblo, con la cabeza alta. Sabía lo que había perdido, pero también sabía que ahora tenía algo más valioso. La verdad de su madre, de su familia, de ella misma. Esto es lo que queda, pensó, y ahora puedo construir con ello. A cada paso, sentía cómo la carga de la mentira caía, ligera y distante. Ya no necesitaba huir, ya no necesitaba buscar respuestas fuera de sí misma. Había encontrado algo más profundo: la aceptación. El pueblo seguía allí, la misma iglesia, la misma plaza, pero algo había cambiado, algo dentro de ella había sido transformado. El sol brillaba con más fuerza y la vida seguía, ahora con una nueva claridad. Ahora entiendo, murmuró Inés. Ahora puedo seguir adelante. El día nació sin prisa y el pueblo contuvo el aliento. La iglesia respiró madera limpia. La plaza guardó los pasos como si fueran reliquias. Inés caminó sola hasta la fuente y tocó el borde frío. El agua estaba quieta, pero dentro latía un rumor antiguo. Inés dijo: queda paz y queda ausencia. El aire olía a pan y a sal suave. Los rostros que faltan se sintieron cerca, como manos tibias. Álvaro pasó a lo lejos y no habló. Padre Mateo cerró las puertas con cuidado, sin ruidos. La piedra del atrio guardó un brillo de lágrima. Inés pensó en Ángela y en tía Rosario como en luz vieja. El mundo parecía nuevo y cansado a la vez. ¿Valió la pena romper el silencio para oír la verdad? Inés abrió la sacristía y encontró la foto sin hueco. La colocó sobre la mesa y encendió una vela. La llama fue baja, humilde, fiel. Inés dijo: te dejo ir. El papel crujió como pan al romperse. Guardó el velo, no como promesa, sino como recuerdo. Afuera, el mar habló con voz mansa. Álvaro se detuvo en el umbral y solo asintió. No hubo reproche, solo cansancio limpio. Inés dobló la foto y la dejó en la caja del vino. Caminó hacia la puerta con paso leve. El sol tocó el suelo y abrió un pasillo de luz. Partir no fue ruido, fue brisa. La memoria se quedó, pero aprendió a no mandar. En la panadería, el horno dormía sin amenaza. Inés encontró un cuaderno de Ángela bajo las harinas. Al abrirlo, el olor a trigo llenó la sala. La letra era clara, firme, dulce. Ángela dijo: el amor no se paga, se sostiene. La voz llegó como un hilo de pan tibio. Inés sonrió sin mostrar los dientes. Recordó la canción baja, la jarra que respiraba, la noche en que todo cambió. El cuaderno pesó poco, pero curó mucho. Inés dijo: gracias por quedarte en algo tan simple. Cerró las páginas con un gesto lento. La verdad completa cupo en ese silencio de papel, y el tema de toda la historia quedó grabado en la miga. Elegir no es rendirse, es despertar. El pueblo retomó su pulso. Los niños cruzaron la plaza con pan en la mano. Las campanas sonaron sin temblor. Padre Mateo habló breve y claro en la misa. Diego soltó una risa pequeña y espantó el último eco oscuro. Álvaro ayudó a levantar un puesto de feria y miró al cielo. Inés caminó entre puestos y saludó con la cabeza. La gente respondió sin juicio, con respeto quieto. Las persianas volvieron a abrirse como párpados.
El tiempo hizo lo suyo, paso a paso. La narradora observó el ritmo nuevo y lo llamó vida. El mundo había cambiado de eje, pero seguía girando. Al caer la tarde, Inés volvió al atrio. La piedra guardaba aún la huella húmeda. Se inclinó y tocó la marca con 2 dedos. El frío subió hasta el pecho y no dolió. Inés dijo: «No vuelvas a dormir en mí». El campanario no contestó, pero el aire entendió. El mar respiró hondo y dejó silencio. Inés alzó la vista y sonrió leve. La noche llegó sin amenaza. La historia cerró como una puerta sin ruido. La verdad no se compra ni se guarda. La verdad se honra y se deja ir.